Bonjour et bienvenue dans ma bibliothèque. On est le 24 décembre 2011. Ce matin, je poursuis avec une autre fille de mauvaise vie, José Yvon. Ces filles de mauvaise vie qui nous consolent dans les aubes mourantes. Ces filles de mauvaise vie qui ne savent pas tricher aussi mal que c'en est émouvant. Ces femmes d'infortune qui nous accompagnent quand la nuit n'en finit pas de mourir. José Yvon, danseuse mamelouk. Un zoom indiscret où le ciel décoloré tue. Grognait l'insatisfaction sur sa face grasse. Le moneymaker brillait dans le désordre. Lascivement évachée, la grande se tortille en fausse pamoison au rythme de sa douleur et de leur folie. Le film s'embuait. La starlette se pétrifie dans un combat pour le record du monde. Prise 142 sur les lèvres enflées. Les talons s'éternisent sur le corps fou de la tapette en bas de nylon. Il ne peut pas bander. Couper. On doit lui projeter des diapositives de guerre pour l'exciter. Le plateau s'énerve d'une superproduction. Un fossile replacé. Une retouche de poudre. Son habilleuse, d'une étincelle, recolle les aigrettes. Le spot jaune se rallume sur ses bagues spumeuses en imitation de diamants, et la caméra glisse sur ses fesses élégamment en sueur. Un gros plan sur un petit monde pressé de figurants. Le vide difficile à supporter, d'autres sont mortes de moisissure. Le boss, convulsif, s'applique et s'évacue pour nourrir et glorifier des décharges. Nu, perché sur le châssis pourri de l'atelier en poussière, Ginette se meurt d'ennui dans cet invraisemblable en cinémascope de harem mexicain. Son rôle mal programmé allait la faire chavirer comme un smuggler qui fond dans son habit cousu de hache à cause d'une panne d'avion. Le bif s'énerve. La petite script lui apporte un fort comme un suçon dans les mains d'eczéma du crocodile. Il ne sait pas qu'il va mourir, immolé comme un vieux thon dans sa communion. Déjà pour le plan d'hier, on a sacrifié 3 athlètes. Un flou saccadé, l'éclairagiste Auburn bouscule avec son fils et son angoisse la nausée fermente en lieu clos. Il avance la croix pour la scène de torture. Il respire comme s'il se clouait des fouets, s'émiette encore la vieille trame, et l'on pense toutes les machines. Ginette, pour se sauver, revêtit les bottes de sadique et le corsage moiré en filet. La tête contre le simili-bois, dans la toilette brisée, gluante, fanatique reptile dans son totem, avec des gestes inachevés, comme des coups de pinceau, sa main tremblante cherche la veine rose. Époussetant un botch, elle s'annule sous ses membranes agitées, dans le soleil chimique, la magnifique étoile de mer, celle qui se retire dans l'héroïne des temps. Qui se souviendra qu'elle a déjà vécu dans ce désert incendié? Cycliquement, l'histoire d'un hiver toujours plus rude. Et quoi d'autre que la dérision de son pubis fossilisé dans le siège encore chaud de l'anti-rêve. Des nuits pleines d'un hôpital comme science-fiction. Elle parle à travers ses ongles
de la plante des pieds. Il se nourrit de Donners plutôt que de fromage. Ginette, de la rue Frontenac, léchait les miroirs. Et l'inconscient ne veut pas libérer toute son hystérie chancelante. Du cutex au tatouage, des demandes spéciales sur son corps. La saveur sinistre d'un Noël indélébile, la chair gelée pluguée sur la musique dans un drive-in. Naïf Disneyland s'incruste des trous de voyeurs pour regarder l'enfer, la défection du minuscule quotidien. Dans un fichier aveugle dénommé d'épave, le drame digestif des virus se meut lentement. Je l'ai rencontrée sur un banc de la clinique Saint-Jacques. Elle racontait sa blénorragie, un shiner à l'œil, et elle riait. Elle expliquait son 5e avortement, un flasque de Southern Comfort entre les cuisses, et elle riait. Comme une exposition d'étamines de coquerelles sur l'abdomen, elle charriait un racket de pipe marocaine comme le commis voyageur qu'elle était. Des orteils égyptiens et des cheveux traîtres, les bleus non avoués du visage éternel, les ongles incarnés, violents dans l'amour. Elle s'emplit de cicatrices pour des beautés qui ne l'ont jamais intéressée. Dans ses loafers de vache, la méthadone princesse, comment percer la sirène suspendue, osée, insolente. Chaque vie est célèbre sous la plante électronique. Le blues gravite autour d'elle. Elle sent la bière, le gaz et la sueur. Et pourquoi pas cette beauté craquée, n'importe quel baume, la maladie noire, avec ceux aux lisières des folies. Contre-plongée en elle, extasiée sur ses frettes contagieux, une moite nudité, indispensable comme la pauvreté, le choc de montrer sa plaie. La belle danseuse, éternelle, le cœur brisé, le foie malade, vide la poudre instantanée de son sex commotion, anus contre nature, des panthères couchées sur le bar effondré. Le striptease continue jusqu'aux os. Les enfants lancent des roches aux ivrognes, au corps poivré de libellules. Ses côtes saillent comme une chienne racée, et elle se perd dans l'horrible pénétration des autres. Ses poignets désemparés dans le couvre-lit en chenille lilas. Pourquoi enfin livré, sa langue attend encore le dernier autobus. Maigre de foi, stagne le plafond si bas de tous les motels du rang. Une faible exhortée aux yeux chauds, indienne de nostalgie, déshabille le nœud strident, crispe sa belle tête qui appartenait à tous les fermiers débiles. Une dent effrayée d'étoiles continue à la frontière du mal de cœur. Fresque des jeans vite dézippés, se munit d'un fixe euphorique pour les mères des putains de la prairie. On ne fait pas la cour bien longtemps à celle qui n'est pas un ange. Les sports prêts à se donner dans une régie d'alcool pour chat errant. Elle danse démesurément Soul Sister, toujours le même disque, comme les huées du football. Son clitoris lourd, pesant sur les mâchoires de la mort. Coule le sang de Marilyn sur les séconales. Un 3,5 surmeublé rue Hochelaga vers le lit chaud de Ginette. Le bain bouché avec le papier de toilette le plus doux.
un téléphone qui se lamente, une canne de ragoût de boulettes ouverte sur la fournaise, dans le vertige de pisse de chat, les plantes mortes, un beau désespoir étalé, presque correct. À la sortie du vieux club, Diane Paquette, de son nom d'Indien, la visite si affamée d'éveil, les bêtes aux chevilles. Ginette se lave des autres, du studio de massage de Joe Baudry, une infidèle de restaurant, son beau make-up de taudis penche sur le bol de toilette. Elle rit très fort. Sa table coule de l'encre de Chine. La mayonnaise, son signe astrologique, un pur paprika, une cage à moineaux vide, un millefiori. Elle lui sert un bon steak haché avec les oignons manqués, une mastication savoureuse pour étouffer toutes les plaies du paysage, des tournées, escapades de travail, à seule morale de dope. Le travelling non muet se collapse en baisers mouilleux, ses yeux s'échancrant sur ses lèvres. Le bruit de ses bottes blanches qui tombent du lit. La machine à laver déborde de bas dépareillés, écarlates. Elle s'attaque le corps, suce le miel comme une écharde. La pauvre salope qu'est ma voisine, pompe à succion, mère de famille, avec ses entrailles ouvertes, est morte sur un coin mauve de Photopolis. Elle avait sa beauté dévergondée dans toutes les assiettes de restaurant, sa longue peur accrochée à son gun dégainé. Peuple de négresses qui traînaient des enfants de chocolat, pendant qu'elle rêvait du chat aux 7 vies. Elle s'est pognée dans l'élastique du métro, sa gomme en dessous de la roue. Une livre de beurre, un pain weston, un gros kick. On s'ennuie d'Ed Sullivan le dimanche. La terreur grandit, pire que Phnom Penh. On accouche dans des souterrains de coquerelles. Ta présence le matin, comme une bonne bière froide, et un silencieux sur mon gun. Je te fourre jusqu'à la crise cardiaque. Ta sinusite dans mon ventre, mon petit bébé chaud.